Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa jami'a talamidina bi ulumihi fid daraini. Amin. Furudul ghusli, dhinèng ponèka nerrangaghina bânnya'-bânnya' fardhuna adus. Furudul ghusli, dhinèng ponèka nerrangaghina bânnya'-bânnya' fardhuna adus. Arafta ampon onèng sampèyan, arafta ampon onèng sampèyan kaifiyatal ghusli dâ' ka carana adus. Kaifiyatal ghusli dâ' ka carana adus. Wal ana bân è dhâlem samangkèn. Wal ana bân è dhâlem samangkèn yajibu wajib alaika ing attasèn sampèyan. Yajibu wajib alaika ing attasèn sampèyan ma'rifatu faraidihi ponapa ngaonèngè bânnya'-bânnya' fardhuna ya ghusli. Ma'rifatu faraidihi, ponapa ngaonèngè bânnya'-bânnya' fardhuna ya ghusli. Wa sunanihi, sanèka mestèna. Wa sunanihi, bân polè bânnya'-bânnya' sunnata ya ghusli, maksudda sunnat è dhâlem adus. Wa sunanihi, bân polè bânnya'-bânnya' sunnata ya ghusli. Wa sunanihi, sanèka obâghi. Artèna, carana mandi, mèyan ampon onèng, ghi mandi kan dâri attas, dâri bun, ghi dâri ujung rambut sampai ujung kaki, jân ghi, kan ya adâ'. Pas mangkèn nerrangaghina tentang fardhu-fardhuna adus bân sunnat-sunnatta sè wajib jhughân èkaonèngè. Wa faraidul ghusli bân dhinèng bânnya'-bânnya' fardhuna adus. Salasatu asya'a ponèka tello' bânnya'-bânnya' parkara. Salasatu asya'a. Mènè asya'in, asya'a. Ponèka tello' bânnya'-bânnya' parkara. Artèna fardhuna adus nèka bâdâ tello'. Nomor sèttong, an-niyatu nyatana aniyat. An-niyatu nyatana aniyat inda awwali ma è nalèkana lu-ghâlluna bhârâng. Inda awwali ma è nalèkana lu-ghâlluna bhârâng yughsalu sè èbâssowèn ya ma, yughsalu sè èbâssowèn ya ma. Dhâddhi kennengnganna niyat ghânèka anggota pertama sè èbâssowèn. Dhâddhi misalkan tanang sè èbâssowèn, kadhâ' ghi ketika massowè tanang ghi aniyat pon. Aniyat adus ini kan niyat ngèlangaghi hadas rajâ, kan. Bi ayyanwiya kalabân kodhu aniyat. Contona nèka. Bi ayyanwiya kalabân kodhu aniyat al-junubu pasèra orèng sè junub. Al-junubu pasèra orèng sè junub aniyat raf'al janabati dâ' ka ngèlangaghi kajunubhân. Raf'al janabati dâ' ka ngèlangaghi kajunubhân. Wal haidu bân aniyat pasèra orèng binè' sè haid. Wal haidu bân aniyat pasèra orèng binè' sè haid, raf'al haidi dâ' ka ngèlangaghi haid. Raf'al haidi dâ' ka ngèlangaghi haid. Wan nufasa'u bân aniyat pasèra orèng binè' sè nifas. Wan nufasa'u bân aniyat pasèra orèng binè' sè nifas, aniyat raf'an nifasi dâ' ka ngèlangaghi nifas. Raf'an nifasi dâ' ka ngèlangaghi nifas. Wa yajuzu bân wennang, ayyanwiya ponapa kodhu aniyat. Wa yajuzu bân wennang ayyanwiya ponapa kodhu aniyat, al-kullu, pasèra sakabbhina, robân orèng junub, orèng haid, orèng nifas. Al-kullu pasèra sakabbhina aniyat fardhal ghusli dâ' ka fardhuna adus. Fardhal ghusli dâ' ka fardhuna adus lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Dhâddhi niyat kaulâ fardhuna, dâ' ka fardhuna adus karena Allah Ta'ala. Nèka cokop. Baik ghânèka kaangghuy junub, haid, atawa nifas. Atawa sè biyasa èamallaghi niyat kaulâ adus karena ngèlangaghi hadas sè rajâ. Fardhu karena Allah. Nèka cokop jhughân. Karena nèka pon berlaku ka sakabbhina. Baik adus karena junub atabâ adus karana haid atabâ nifas. Pas sè nomer 2, izalatu ma, ngèlangaghi bhârâng. Izalatu ma, ngèlangaghi bhârâng, yujadu sè ètemmo ya ma, alal badani ing attasèn bhâdhân. Minan najasati, nyatana dhâri najis. Minan najasati, dhâri najis. Artèna fardhuna adus sè nomer 2, ghânèka lamon bâdâ najis neng è bhâdhân, ghânèka èlangaghi kadâ'. Soccèn kadâ', ghânèka la maksoddhâ. Tapè ghânèka mon najis ghânèka najis ainiyah. Artèna najis sè bâdâ kahanna. Mon najis ghânèka najis hukmiyah, artèna ghun najis sè karè hokomma, najis sè karè hokomma sobung kahanna. Maka cokop èsèram sakalèyan nèka kaangghuy ngèlangaghi najis sekaligus hadas. Tapè mon najis ghânèka ainiyah, artèna bâdâ kahanna, bâdâ bhârângnga, maka kodhu èlangaghi kadâ' najissa. Pas buru marè ghânèka adus kaangghuy ngèlangaghi hadassa. Mangkana è kanto èpaso'aghi ka rukun atabâ ka fardhuna adus polana ghi' ghânèka. Polana ta' bisa mon najis ainiyah nèka èsèram sakalèyan pas èlang bân das-hadassa nèka ta' bisa. Nèka pon hasil kesepakatan Imam Nawawi bân Imam Rafi'i. Mon najis hukmiyah, ghânèka cokop èsèram sakalèyan mètorot Imam Nawawi, ghânèka. Mètorot Imam Rafi'i pagghun ta' cokop. Ghi' sè nyaman, ghi' pagghun apa nyaman abâ' nèka ma'lè ta' maso' ka khilaf, ya kan. Ma'lè ta' maso' ka khilaf, ghi' èlangaghi kadâ' bhâi najis nèka. Meskipun najis hukmiyah kan sanèka. Pas buru marè ghânèka pas adus kaangghuy. Dhâddhi artèna pas soccè kadâ' bhâdhân, molaè dhâri bun attas sampè' bun bâbâ, pas buru marè ghânèka adus nèka. Kaangghuy ngèlangaghi hadas. Sè nomer 3, isalul ma'i, madâpa' aèng. Isalul ma'i, madâpa' aèng, ila ammatis sya'ri, marèng sakabbhina bulu, wal basyarati, bân polè kolè'. Ila ammatis sya'ri, marèng sakabbhina bulu, wal basyarati, bân polè kolè'. Ghi' bulu bân kolè' sè bâdâ è lowarra bhâdhân nyaman. Ghi' tamaso' è pet-leppet nèka. Pet-leppetta kolè' nèka, jhâ' sampè' ta' èdâpa'è aèng. Dhâddhi kodhu èdâpa'è aèng. Pas tamaso' zahir atau war-lowarra bhâdhân ghânèka ma yabdu min farjil mar'ati inda qu'udiha. Artèna bhârâng sè paddhâng dhâri kalamina orèng binè' ketika toju'. Ghânèka tamaso' zahiril badan, tamaso' war-lowarra bhâdhân. Ghânèka jhughân kodhu èdâpa'è aèng ketika adus. Pokokna pon jhâ' sampè' lopot dhâri lowar-lowarra bhâdhân nèka. Ghi' mon enga' lem èlong, la nèka, atabâ lem lèsan, lem colo', la nèka tamaso' batinul badan, tan ta' wajib. Artèna orèng nèka ta' kodhu sambi ngassèn èlong teppa'na adus. Cokop war-lowar manabi. Pas sè nomer 3, isalul ma'i, madâpa' aèng, ila ammatis sya'ri, marèng sakabbhina bulu, wal basyarati, bân polè kolè'. Dhâddhi jhâ' ghi' buru harus bârâtta. Bân mon bâdâ bhârâng sè nyegghâ dâpa'an aèng ka kolè', ghânèka kodhu bersè'è kadâ'. Conto saperte lècang, ompamana, atabâ lem. Ghânèka harus èbersè'è kadâ'. Ghi' terutama neng è bâbâna koko nèka kadhâng ta' èkarassa ghi. Bâdâ lem. Ghânèka kodhu bersè'è. Anapa polana? Ghi' polana tako' ta' dâpa' ka dâlem ngan sanèka. Tako' ta' dâpa' ka kolè' èndhâ, karena terhalang bân lem ghânèka. Ghânèka berlaku kaangghuy adus ataupun wudu, ibadah baik. Artèna ketika abâ' wudu sanèka jhughân. Anggota-anggota wudu nèka kodhu bersè dhâri hal-hal sè nyegghâ dâpa'an aèng ka kolè'. Sunanul ghusli, dhinèng ponèka nerrangaghina bânnya'-bânnya' sunnata adus. Wa sunanul ghusli, bân dhinèng bânnya'-bânnya' sunnata adus, sittatu asya'ah. Ponèka ennem bânnya'-bânnya' parkara. Sittatu asya'ah ponèka ennem bânnya'-bânnya' parkara. At-tasmiyatu nyatana sèttong, maca bismillah ghi' padâ bân awudu rowa. Ketika nyambhut, adus sebelumna nyambhut adus nèka maca bismillah kadhâ'. Pas sè nomer dua, al-wudu'u, awudu. Qoblal ghusli, sebelumna adus. Dhâddhi awudu sè samporna. Sebelumna adus nèka awudu kadhâ'. Nèka sunnat hokom. Baik adus ghânèka wajib ataupun adus sunnah. Sè nomer tello', ad-dalku, ngosot. Ngosot kolè'. Ai imrarul yadi, tegghessa majhâlân tanang, alal jasadi, ing atassa jasad. Ai imrarul yadi, tegghessa majhâlân tanang, alal jasadi, ing atassa jasad. Sè nomer empa', al-muwalatu, dhuliyân. Al-muwalatu, dhuliyân. Padâ bân wudu. Dhâddhi ngallè dhâri sèttong anggota ka anggota laèn, sabellunna anggota sè sabellunna nèka kerrèng. Dhâddhi adus nèka padâ bân wudu, bro, pon. Mangkana kato adhâbu furudul ghusli. Cepet can yadâ', bro, antara fardu bân rukun, bro. Dhâddhi orèng misalkan, apa nyamana, nyiram tanang ghi. Lem-malem nyiram tanang, abân junub, nyiram tanang, apa niat, niat kaulâ adus karna ngèlangaghi hadas sè rajâ fardu karna Allah. Pon, marè. Marè nyiram tanang, apa orèng ghânèka ghi' ma' cellep, burung sè adus. Polana lem-malem ghi' natè' lagghu'-lagghu' bhâi sobbhu sakalè. Burung sè adus. Burung sè terrossaghi, maksudnya. Tapè pon marè aniat. Dan nèka ketika sobbhu, tèdung umpamana. Ketika sobbhu terrossaghi adus nèka bisa. Ta' osa niat polè, pon. Langsung terrossaghi. Dhâddhi tanang pon marè, berarti kan. Tanang pon marè bessowèn. Dhâddhi berarti laèn tanang ghânèka, pon. Dhâri bhâdhân kan sè kodhu èbessowèn. Cuman nèka hokomma makruh. Anapa ma' bisa koca' makruh? Polana ghi' ta' muwalat ghânèka. Polana ta' dhuliyân, ta' segera. Sè nomer lèma', taqdimul jihatil yumna, adhingènaghi arah sè kangan, alal yusra, ing attasèn arah sè kacèr. Maksudnya, sasèbân bhâdhân sè kangan nèka èsèram kadâ' sebelum sasèbân bhâdhân sè kacèr. Taqdimul jihatil yumna, adhingènaghi arah sè kangan, alal yusra, ing attasèn sè kacèr. Pas sè nomer ennem, as-satru, atop-totop. As-satru, atop-totop, fil khalwati, è dhâlem seppèna. Fil khalwati, è dhâlem seppèna. Artèna meskipun abâ' nèka mandi neng seppèna, neng dhâlem jeddhing, jeddhing ghi' tertutup, nah, ngècèng labâng, dan nèka tetep sunnat ta' abhângkang. Dhâddhi pagghun atop-totop, ya kan. Pagghun notopè aurat, ya. Amma fi ghairil khalwati, anapun è dhâlem laènna seppèna. Amma fi ghairil khalwati, anapun è dhâlem laènna seppèna, fa yajibus satru, maka wajib ponapa atop-totop. Fa yajibus satru, maka wajib ponapa atop-totop. Ghi seperti neng songay, misalkan, ghi wajib notop aurat menneng kassa'. Ta' ollè mokka' aurat. Kodhu ètotopèn kabbhi aurat nèka. Ghi mon rèng binè' kan kamma auratta kan sanèka. Mon rèng lakè' kamma auratta. Ghi rèng lakè' kan ma baina surra war rukbah. È antarana bujil bân to'ot nèka kodhu ètotopèn. Mon rèng binè' sakabbhina bhâdhânna, kecuali mowa bân tanang duwâ', nah, nèka kodhu ètotopèn. Dhâddhi artèna ghi mandi bi' kalambhina, nah. Ghi ètèmbhâng èsèksa neng naraka kan ngo' rèpot sanèka. Ètèmbhâng abâ' nèka èobbhâr, paghi naudzubillah neng naraka gara-gara ros-terrosan mokka' aurat nyaman. Ango'an bâk rèpot sakonè' rè kan artèna mandi sambi akalambhiyân kan sanèka. Al-aghsalul masnunatu, dhinèng ponèka nerrangaghina bânnya'-bânnya' adus sè èsunnattaghi. Arafta ampon onèng sampèyan, arafta ampon onèng sampèyan, anna man dâ' saongghuna orèng hadatsa sè anyar tekka lahu marèng yâ man, hadatsa sè anyar tekka lahu marèng yâ man syai'un apa sèttong-sèttong minal asya'i, sè satengnga dhâri bânnya'-bânnya' parkara. Minal asya'i, satengnga dâri bânnya'-bânnya' parkara, al-mujibati, sè awâjibaghi ya asya' lil ghusli marèng adus. Al-mujibati, sè awâjibaghi ya asya' lil ghusli marèng adus, yajibu. Panèka wajib alaihi ngatasè man al-ghuslu ponapa adus. Yajibu panèka wajib alaihi ngatasè man al-ghuslu ponapa adus. Conto ketika junub, atawa ketika nifas, atawa haid, dan seterusnya, ya, dâ' rowa. Maka orèng nèka wajib adus. Tapè wa hunaka bân panèka è dâlem ka'dissa' kennengngan, wa hunaka bân panèka è dâlem ka'dissa' kennengngan, umurun dhinèng bânnya'-bânnya' parkara. Umurun dhinèng bânnya'-bânnya' parkara yusannu sè èsunnataghi al-ghuslu ponapa adus. Yusannu sè èsunnataghi al-ghuslu ponapa adus bisababiha kalabân sabâb ya umur. Bisababiha kalabân sabâb ya umur. Artèna bânnya' parkara sè menyebabkan orèng nèka sunnat adus. Napa'an ghânèka wa hiya bân dhinèng ya umur? Wa hiya bân dhinèng ya umur al-jumu'atu panèka salat Jum'at. Al-jumu'atu panèka salat Jum'at. Sè partama nèka salat Jum'at. Dhâddhi, fa yusannu maka èsunnataghi al-ghuslu ponapa adus. Fa yusannu maka èsunnataghi al-ghuslu ponapa adus liman è kandi orèng. Liman è kandi orèng yuridu sè akarep ya man. Yuridu sè akarep ya man ayyahdura dâ' ka kodhu hadir ya man. Ayyahdura dâ' ka kodhu hadir ya man ila salatil jumu'ati marèng salat Jum'at. Ila salatil jumu'ati marèng salat Jum'at, baik rèng lakè' ataupun rèng binè'. Sanajjân salat Jum'at nèka ta' wajib ka rèng binè', tapè mon rèng binè' entara Jum'at, misalkan, karna neng è kennengnganna nèka ta' aman, lebih baik entara ka salat Jum'at, misalkan, ghi. Maka sunnat jhughân adus nèka. Sè nomer dua, al-idani. Tellasan dua. Al-idani tellasan dua. Al-fitru nyatana tellas fitru, tellas rama. Wal adha bân polè tellas kurban. Jadi ketika abâ' entara ka tellasan, dan nèka sunnat adus. È bilâ waktona adusa, mon adus Jum'at nèka sè sunnat ketika berangkat nèka mon sè utama. Cuman adus ghu-lagghu nèka ta' napa, pon. Molaè kan sobbhu, molaè kan manjheng sobbhu, nèka pon manjheng waktona adus Jum'at. Cuman saompamana èpasemma' ka mangkadhâ Jum'at, ghânèka lebbi utama. Sanèka jhughân adus tellasan, adus tellasan nèka manjheng setelah tengnga malem. Dhâddhi kol 12 ka budi, ghâmpangnga, kol 12 ka budi nèka pon manjheng waktona adus tellasan. Yâ, cuman mon èpasemma' ka mangkadhâ ghânèka lebbi utama. Kan soalla kan bhâdhân ghi' pagghun bersè rè kan. Mon adus ghi' bâk ngètangè kan tèghâr-ghedhâ polè kan, sanèka sè èkakobâtèrè. Pas sè nomer tello', al-istisqa'u, anyo'on sèraman. Dhâddhi maksudda adus karna salat istisqa. Adus karna salat nyo'on sèraman, nyo'on ojhân. Ghi ketika berangkadhâ kaangghuy salat istisqa. Pas sè nomer empa', khusuful qamar. Gerhana bulan. Dhâddhi adus kaangghuy, napa nyamana, kaangghuy karna asolatta gerhana bulan. Pas sè nomer lèma', kusufus syamsi. Gerhana arè. Dhâddhi adus karna asolatta gerhana arè. Sè nomer ennem, ghuslul mayyiti, ngadusin mayyit. Dhâddhi marè ngadusi mayyit nèka sunnat adus dhibi'. Dhâddhi setiap marè ngadusi mayyit, baik mayyit ghânèka orèng Islam ataupun orèng kafir, padâ hokomma. Nèka sè ngadusin nèka sunnat adus dhibi'. Pas sè nomer pètto', islamul kafiri, Islamma orèng kafir. Islamul kafir, Islam orèng kafir. Dhâddhi mon bâdâ orèng kafir maso' Islam, dan nèka sunnat adus. Kecuali è wakto ghi' kafir, abâ'na nèka junub. Maka wajib adus hokomma ketika maso' Islam. Nèka mètorot sebagian pendapat. Mètorot sebagian pendapat polè, enten ta' wajib. Pagghun sunnat nèka. Karena orèng nèka ketika maso' Islam, maka sakabbhiyân kasala'an-kasala'an sè èlakonè è sanalèkana kafir, nèka pon sobung èhapus nèka. Pas sè nomer bâllu', al-ifaqatu bârâs. Min ighma'in dâri ajân, au jununin atawa ghilâ. Al-ifaqatu bârâs min ighma'in dâri ajân, au jununin atawa ghilâ. Dhâddhi orèng mon bârâs dâri napa, dâri ajân atabâ dâri ghilâ nèka sunnat jhughân adus. Pas sè nomer 9, al-ihramu minal hajj. Al-ihramu bil hajji, ko. Al-ihramu bil hajji. Aihrama kalabân haji. Aihrama kalabân haji. Dhâddhi sabellunna aihram, nèka sunnat adus kaadâ'. Lah nèka jhughân bâdâ jhughân adus sè laèn sè ta' èsebbhut è ka'dinto. Ghi, seperti aihrama umroh, nèka jhughân sunnat kèya adus. Maso'a ka Mekka, sabellun maso' ka Mekka nèka sunnat jhughân adus. Maso'a ka Madinah, jhughân sunnat adus. Pas ketika awukufa neng è Arafah, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, nèka sunnat adus. Ketika mabidhâ neng è Muzdalifah, nèka jhughân sunnat kèya adus. Pas ketika ambalângnga jumroh, tangghâl 11, 12, 13, nèka sunnat jhughân adus. Mon ambalang jumroh tangghâl 10, nèka ta' sunnat karena semma' dâri adus neng è mabit Muzdalifah polana. Nèka mon adus-adus sè sunnat, ghi. Dhâddhi ghi niyat nabu ghânèka, ma'lè ngaollè ghânjhârân. Ghi ompamana para' mandi biyasa, seperti antara Jum'at mandi ghun, ta' niyat adus, ghi ta' ollè ghânjhârân. Karena nèka kan ibadah, sedangkan ibadah nèka bhuto ka niyat, walaupun ibadah sunnah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.